Bisi ke disebut orang bas nikal. Reti nya tadi bas nya ari pasar nikal ba menua kami. Lalu sebut kami bas nikal tumu pagi. Nyadi kami nya tadi laban bas tumu pukul 6.15 kadang-kadang. Laun amat iya pukul enam setengah iya mansa nya tadi. Nyadi datai kami ba stesen bas uhh bas stand nya tadi bisi enda indai tuai orang duduk. Nyadi iya nya tadi belabung. Belabung sa nemu. Iya ke suba popular mai ke kumbai kitai tawil good morning ke burak. Ya. Aku tu tadi laban ke tenya agi nama nya. Kira ke ukai berani nya. Lancat agi teh nya. Lancat agi ka nanya orang nama sa ke. Ka kini dini nya nyaut. Kebun enda mah. Jadi kami aku tu nyau surut sesurut. Malik enda memalik enda. Lalu nya meh jenuh ke nya. Nyadi aku tu tadi agi ngingat ke nya. Ngingat ke ini. Ini nya tadi. Datai udah bas nya ngamat ngambi kami ke ba atas tu tadi. Pen nak urun nurun kin. Mansang kin nya tadi. Tilik ku orang ke niki siku nadai. Seh meda ini tuai tu tadi. Nadai sano. Well no ko ni iya nya tanya ga nya mengat ku ne laban mangan tunan tu bejako ga kelia se ku iya ne ni ne tuai nya nadai giga ku nadai ne. Uhh. Bercerita malam betusi jerita antu ngasuh nyeregu ba baruh pun kayu Senayau nyeregu taja enda dipeda iya sigi bisi ditu Anang nuan nangi besampi dalam ati anang takut anang lari kitai semina bekunsi Senayau nyeregu Senayau nyeregu Senayau nyeregu. Okey, begulai baru kitai ba dalam Senayau Nyeregu Podcast untuk episod ke 19. 19. Oh, jauh. Ah, jauh. Makin jauh pejalai. Makin jauh pejalai. Kati baka episod-episod sebedau Ah, tu bisi baik. nyeregu asai kita. Ah, nyeregu belah lengan, belah pegu. Ti belah pegu amat bisi. Ah, amat bisi. Ah. Semak kita ke meda nya meh. Okey. Jadi baka ke peda kita malam tu suasana kami dua eri bertukar Hmm. Bertukar baru. Ha, sigi baka ya. Ni nemu bertukar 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 belama ni ri. Ya, Ha, ni kan mesti peminta ngiga kita. uh, ngiga kata ku vibe seram nya. Mungkin Ya. tempat tu lain ke nya ke nya lah. Ada banyak tu terarap. Okey, jadi ri. Temuai tua ke sekali tu Ya. baka kena mimpi. Ya, baka kena ambil mimpi amai-amai. Nya ku madah. Hmm. Sekali udah ngangau sida ya. Ngangau sida belama Ya, sida neh. betul. Asai ku bisi part tu magang sa tu ila. Bisi, sigi bisi. Laban tua tu menunaikan Ah, ya, peminta betul sida peminta ya. uh, bala viewer tu. Betul. Ah. Viewer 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 tua tu mayuh minta iya Ya, datai part ngagai dua. podcast tua. Ya, betul. Laban orang meda ari Ke episode episod ke 17. Yes, betul 17. Ah, 17 ya? Oh, betul Ah. 17. 17 kah? Eh, 16. 16. 16. Ha. Enti kita enti kami udah nyebut nyebut episod 16 tu nemu kita Ah, sapa nemu ya. sapa. Laban kita ke minta ya datai. Ya, betul. Okey, dia tu tu memperkenalkan temuai tua. Ya. Tak lain tak Kenapa bukan Pengulu Satin Dr. Edwin. Ya. Ha, Tuan Edwin kita. Ya, Ya, terima okey, kasih, nama ya. berita tuan. Ah, manah baka peda dua dek. Mm-mm. Enti seduai dia nyerenggat bulu nya terek. Engku tak bulu nyangka aku nya tak diri nya. Tak malu saya. Okey, Laban baka. ah, Hmm. aku ah, bisi ga ngerimas nya nya ah, episod kita Ah. Mm. ah, ba jerego nama tu terek? Senayau Senayau Nyeregu. Jerego tu Hmm. terek. Oh. Jadi aku meda ah, mayuh macam bengkah cerita ke udah kunci kita. Hmm. Nya kelebih agi iya ke bekaul benar enggau ah, Pendiau bansa kitai Iban tang sebenar iya budaya ke nama tu disebut kitai nyergo bulu tu nya nang ba dini dini bangsa tauka ba dini dini ba menua tu ka iya orang udah maju udah moden pa bisi meh cherita ke Ngasuh nyeregu. Nyeregu. Iya. Nyerengat. Betul, nyerengat. Au. Okey, baka ke dipadah aku tadi, nuan tu di, dipinta bala banyak. Au. Dipinta sida ya untuk ngasuh kami dua ngangau nuan. Jadi Ya. sekali tu amai-amai kami dua Amai ngangau ngangau nuan kia. ke Senayan juga Hmm. podcast. Nya kami dua kami besai terima kasih Laban ngagai boleh nuan. datai. Laban udah uh, sudi begulai dengan kami dua sudi datai ke Senayan Hmm. Nyeregu Podcast. Okey, jadi berapa itik cerita ke dikunsi nuan kami dua tu? Jadi aku nak ngira ya. Tang ka mai ke kitai nya tadi naka iya ke di asai ka aku. Enti iya ditampung ari ari orang bukai pen aku ka nyebut kitai nya endang nyengenda. Nama kebuah aku nya laban aku udah beratika ari episode kita ke udah-udah nya tadi endang sigi amai ari peneleba diri empu iya ke mayuh agi. Ka tuan nangkir orang nya tadi engka utai nya tadi nyau mayuh aaa ditambah jadi utai nya ba aku nya tadi enda patut pia laban utai nya peneleba pengasai tauka pengalaman kitai nya tadi. Au nyadi aku ngarap ke utai tu nya tadi amih nadai pan bisi menyiga tauka ngempat iti agi. Okey, jadi kitai enda muai masa kitai kitai berengkah enggau cerita. Okey. Nyadi kitai tu enti iya sebut ke cherita nya tadi ukai ba maya tubuh kitai ke diatu nya laban anak kitai tu ari kitai ke mit nya tadi nyau besai tuai dia kitai disebut ke uhh ba pengasai kitai ke nyerengat bulu tauka munyi ku kita nya tadi au nyau uhh nama nya sena nyerengat uhh senayau nyerengat tu tadi nyeregu tu tadi au nyadi ba nya uhh bisi ga utai ka dibai ku laban. Aku meda bala viewer nya tadi bisi ka ninga tu pia. Engka utai tu betandu. Au kelebih agi maya episode setuntun tu kemarin bisi nyebut aku nyadi aku kira ke ngamat ke utai ku iya mah. Bisi meh aku menang nya lagi. Au nyadi munyi ku aku nya tadi laban utai ke diasai kitai kenyau ari kitai ke agi mit. Nyadi aku tu nya tadi ngai nak madah ke diri nya sigi diau ba skim gempuru. Nyadi enti iya ba Sibu deh disebut orang skim bebatak. Nyadi menua kami nya tadi nang sigi au datai ari pemindah aki lalu ngada ke indai kami lalu ba tubuh kami. Enti nya tadi nyau tiga serak meh nya. Nyadi suman mega menua kami nya nang sigi mayuh datai ari menua ke sama tau disebut baka pemindah ari entara menua Lubok Antu tang menua dia mayuh begulai dia. Nyadi kami dia nya tadi mayuh. Nyadi menua kami nya tau disebut kitai menua ke dipungkal baru meh nya laban munyi ke orang nya tadi tanah alun. Nyadi kau menua nya pan disebut kitai nya tadi endang sigi nambah temawai utai ke lama-lama ba menua nya. Nyadi sebedau aku manjai ke nya aku minta ampun meh nyangka orang bisi nemu menua aku enda nyebut dulu dan. Ngarap ka utai nya tadi nadai nama nya tadi nego ati orang enda ngasuh ati orang enda nyamai tang laban kami dia nya tadi tebal agi munyi ku aku ba pun tadi meh sigi mayuh ari uhh rumah panjai rumah panjai kena sama menua tang begulai dia di uhh gempuru ku orang. Nyadi kami tu suba bisi sekula digaga ka perintah sekula uhh. Sekula primary nyadi enti kami ka sekula nangkir nya tadi agi secondary nyau mindah agi menua bukai. Nyadi aku suba siku ari orang kena besekula dia. Aku tu tadi besekula ngagai pasar laban diasuh uhh niang indai aku nya tadi sekula cina. Nampung nama nya tadi uhh pesan niang apai ku kelia ne sanu tu ne tau nak sekula cina ku iya. Nyadi kami ke sekula Cina tu tadi laban pasar ke jauh nya tadi. Seninjik bendar ga bisi ke disebut orang bas nikal. Reti nya tadi bas nya ari pasar nikal ba menua kami. Lalu sebut kami bas nikal tu pagi. Nyadi iya ke tengah hari iya ke lemai kena kami pulai sigi bisi ga bas. Nyadi nyau puntang aku nama kaul iya enggau nya tadi. Tu ke isi iya mama mai. Nyadi kami ke besekula nya tadi ukai semina kami ke sekula di pasar aja tauka kami ke besekula ba sekula Cina primary laban bisi mega sida iya ke sekula secondary pen sama nepan enggau nya ga laban iya ke enggai bemalam ba asrama tauka boarding bisi pulai hari. Nyadi kami nya tadi laban bas tumu pukul 6.15 kadang-kadang. Laun amat iya pukul 6.30 iya mansa nya tadi. Nyadi kami tu nya tadi enda tau laun ari nya datai ba uhh endur nganti bas tauka kumbai kitai bas stand deh bas stop nya tadi. Nyadi maya nya aku tu tadi au laban ulih ba duit ti uhh penyangkai bas ba baruh din tau ba atas. Ditu tau. Au. Nyadi enda nemu nama kebuah sehari nya aku tu tadi selalu iya ba atas tu nganti. Tang sehari nya aku ke baruh kin seninya bendar bisi nembiak nya tadi aku ti enda salah ingat ku meh nya aku pemeri empat. Nembiak ke sama enggau aku nya tadi uhh pemeri dua. Dublin Mangan nama iya. Nyadi iya danjung ini iya. Au laban ini iya ke nganjung iya ngipa bas deh. Nyadi kami ke tu nyu besai agi. Iya nyu nemu ngipa kediri. Au. Nyadi maya nya dia nemu tu aaa stesen bas eh bas stand kelia nya ukai nya baka iya ke diatu nya tadi semin penuduk atap enda iya lalu lalu digaga ke atap sing lalu penuduk penuduk nya tadi ukai ke bisi nyandih nya tadi baka baka gelegar kitai nya dua iti tiga iti lalu nitih ke pemesai pemesai kayu ukai papan nya tadi dua iti ulih ga nyau sengkeman. Endur tumbung tu. Ah, ya, endur burit. Nyadi maya nya tumu pukul 5:30. Laban menua ke agi babas dah. Agi babas muka ko ti diatu nyu. Ya. Nama nya Pan Borneo. Ah, ya, ya. Nyadi kami aku tertarik seninjik enda ke mansa rumah sida iya. Duai ini baru nurun. Oh. Nyadi nyau ka sebut kitai diatu. Pukul 5:45 nya mih iya. Agi nama nya enti iya lemai nya tadi silau-silau manuk nya bedau nentu nampak endar. Laban orang ke nurun mutung kami din mutung getah dia bisi mansa bisi udah ga nya tadi. Nyadi datai kami ba stesen bas uhh bas stand nya tadi bisi meda indai tuai orang duduk. Nyadi nya dipeda peda kami tadi aku ti ti mangan tanya aku ti ingat ingat ba belian nya tadi tang ini udah nadai. Sapa ini tuai orang nya pia te te duduk manah nemu ne baka kan uhh orang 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 uhh tuai kelia tauka fashion kelia nya tadi ngena seluar eh ngena kain nya kain batik kitai nya udah nya baju kebaya kitai nya suka ke paka ke pasar ku aku nyadi iya nyetai belabong belabong sa nemu iya ke suba popular mai ke kumbai kitai tawil good morning ke burak nyadi iya nya tadi duduk ke nya duduk jari iya nya tadi iya iya meh kitai nya iya. Aku tu tadi laban ke tenya agi nama nya kira ke ukai berani nya tadi. Lancat agi tadi nya. Lancat agi ka nanya orang nya masak iya. Ka kini dini nya nyaut kebut enda mah. Salah ke enda ga ku nyebut nya salah ke bagi nembiak. Nyau pun ikal tadi. Nama sapa nya? Anu ku ini nya tadi. Sapa? Enda nyaut ku nya. Jadi kami aku tu nyu surut sesurut. Alik enda memalik enda. Lalu nya meh jenuh ke nya. Kadang orang ke nganti ba. Am kitai niki am kitai ngipak ke atas kin, ngipak ba din pia. Ngipak ke atas kin. Nyadi kami udah datai atas din. Enda ngentu jauh nya pia iya enti iya laban pejalai lubah nya tadi singkang belubah-lubah. Isi ke iya Enda iya datai ngelima minit. Kurang lebih pia mih. Laban ke agi memalik ke nya deh. Mereti ke nya tadi lalu datai din lalu nganti din. Nyadi maya nya tadi nyau tawah mai hari deh. Nyau pukul 6 lalu orang ke nganti bas tadi orang ke pasar pagi nya nembiak ke sekula nya pen udah datai magang deh. Nyau penuh orang dia peda ku ari atas tu. Nyadi kami ditu penuh ka orang ke depun din penuh ke endur bas nikal nya tadi. Nyadi bas mansa maya nya enti enda salah aku pukul 6:30 meh nya sigi ngam maya inu iya mansa deh. Au datai meh bas nya tadi. Nyadi aku tu tadi agi gingat ke nya. Gingat ke ini. Ini nya tadi. Datai udah bas nya ngamat ngambi kami ke ba atas tu tadi pen nak nurun nurun kin. Au. Mansang kin nya tadi. Tilik ku orang ke niki siku nadai. Au. Lalu becerita nanya aku teh bisi sama sekula enggau aku meh nya. Iya nya udah secondary lawan karal nama. Diatu agi meh meruan. Bisi meda ini tuai ru teh nadai sano well no ko ni iya. Ni tanya deh nya mengat ku laban mangan tunan tu bejako ke kelia. Bisi ku iya. Ni ni tuai nya nadai giga ku nadai neh. Nyadi ba nya nadai ku deh. Kada anak ti nya meh sano aku bisi semayang tu nadai nemu utai ke semayang aku ku ngono iya. Ti peda peda buku nya buku nya. Nadai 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 enda tuai orang ke nimba sekula magang ke niki nya. Neh. Sapa enda iya nya tadi. Sampai sehari tu aku ti ku ngingat ke nya ti ku mansa tempat nya. Laban diatu jalai nadai pansa Pan Borneo tang jalai nya agi mengkang ngingat ke nya aja aja aku. Ngingat ke bekau iya. Nyadi. Sampai sehari tu meh dami mimpi nadai meh enggai bula. Au nyadi utai nya tadi mengkang misteri laban nama kebuah menua kami nya ku jerita nya tadi laban tanah alun mung ji kurang. Sebut tanah alun tu tadi reti nya sungkur orang. Nyadi utai nya tadi tekebak mega nyadi. Mayuh meh cerita aku enggai nyadi nampung lebuh aku ngagai pasai ke bukai tang utai ka ditusi aku nya tadi nyau tubuh aku ke udah ke nya tu uhh ba tubuh aku empu ke ngasai ke nya uhh nyadi nya iya ke endang sigi nyengenda dipeda aku ukai didinga ari orang cerita aku ke agi uhh sekula suba uhh. Kira ke pemeri 4 pemeri 5 nya mah. Udah nemu utai mah. Ya lah dah kira nemu utai. Nyu nemu ni bagi utai ke nyelai ya. Umur ba mesti takut mah. Ya. Okay, jadi nya cerita. Ya. But ubah ya di masa di dia tu bah. Ya. Ti banyak ti ti fikir logik enda patut ga. Enti amat iya nganti nganti bas. Iya nyaut nah. Nemu ge nyaut. Ya ya. Sigi nadai nyaut ngai bula. Ti baka mensia diri nya nah nyuan aku kian ku chok enggau kita meh tu. Nyaut. Ngelama diri aku ke dedegir je tadi nanya iya. Nyau aku punya nyurut nyurut diri meda terlalu enda nyaut. Nibuh nyaut ti amat alik pama agi ga. Ti amat alik pama agi ga. Nadai malik enda enda ke kebut. Nya ke ditingat aku. Sampai sehari tu enda sigi iya ke dasai aku. Okey, jadi nya adalah cerita ti keterubah. Keterubah. Ke dikunsi oleh Tuan Edwin kitai enggau kitai. Jadi betul. Betul ini. Ni maya dia dia nusi cerita. Aku enggau iya dalam Ya, betul. dalam cerita nya. Asai asai ketua ba stesen bas nya tadi. Laban nama kebuah? Enti Orang ke ka nurun ke pasar iya sigi begaya baka nya. Ya, Ati betul. ke kebun temu deh gari. Ya. Betul. Nyebut sebut ke nembiak sekula. Au. Ya. Ngena Dari sekula. Dari sekula. Dari iya. sekula. Jadi nya mah iya ke meri aku tu nyau gagit amai tu ka meda iya ke niki nada. Au. Okey, jadi kita ngetu dulu Oh. untuk Terima segmen ti keterubah. Okey, lagi kita begulai balu balu. Aku kita satu. Ya. Bak tawa ke hari. Lagi kita begulai baru buat segmen ti kedua Ya, buat betul. dalam Senayau Nyeregu Podcast. Okey, begulai baru kitai ba dalam Senayau Nyeregu Podcast. Untuk segmen ti kedua tadi kita agi begulai enggau pengurus atim tauka Tuan Edwin kitai ba ditu. Tadi udah bekunsi ke cerita pasal iya meda agi sekula. Agi sekula suba. Betemu enggau Ini, ini. Ba stesen bas. Ba stesen bas. Mayuh kisah baka nya. Ya, ya, mayuh. Mayuh. Apa kati orang nyebut nya kisah stesen bas tu mayuh main eh. Bukan mah selalu kena kacau stesen bas. Okey. Alright, jadi kali kedua tu kitai nampung baru cerita tauka cerita ari nuan empu. Ke lebih nyeregu Ke lebih nyeregu agi, ngasuh ke bala nyeregu agi. Yang enggak enggak. Asyik ngena baju panjai enda peda. Aku ngakal aku minggu tu. Okey, jadi nada ready tan. Okey, senang. Ha, Iri. Ha. Jadi agi ku ngenang cerita ba menua kami tu. Okey. Laban tu nyau aku ku udah besai tu nya sigi udah beranak dua aku. Laban munyi ku aku nya tadi menua kami nya nama nya uhh pindah nya tadi iya enda sigi ari tubuh aki ke ngadak indai tau tauka bala menyadi indai aku. Uhh udah ku nyau beranak dua tu mah cerita tu tadi laban munyi ku aku uhh maya nya kami ga pindah kiya suba tegal uhh konfrontasi. Nyadi kitai agi. Nama tu betuai ke uhh tuai bilik kitai agi aki agi bala menyadi kitai agi begulai pia bedau pamar uhh laban agi betitih nya. Nyadi nyau kami udah besai nya tadi uhh bala anak menyadi indai aku nya tadi bala sep tunggal aku nyau besai bala ke mayuh deh kediri kami duai. Nyadi kediri nya tadi nyau berumah kediri meh nya reti nya tadi nyau nadai ba bilik pun bilik agi nadai ba bilik tuai. Nyadi cerita nya tadi nyau datai ba bilik uhh baru meh nya nyau ba tubuh aku. Au nyadi maya nya iya ke dia nya tadi kelimpah ari aku au menyadi aku au dia dia maya aku ke bekereja maya nya aku endang sigi udah bekereja diatu dah ba Semanggang maya nya ujung minggu pulai au. Enda nemu ga aku nama kebuah maya nya nya tadi. Laban nadai ditusi ke menyadi aku au rumah ke endur kami ngentak baru nya dah. Lama ke nya udah pia iya. Laban tubuh aku pen dia, niang indai aku pen dia, nyau nadai diri indai aku iya ke ba cherita aku tu nya tadi. Nyadi maya nya tadi anak aku agi mit tang iya ke iya ke tuai indu nya udah pemeri iya ke biak nya tadi ke laki bedau au. Bedau sekula. Kami nya tadi enti pulai ari uhh Semanggang nya tadi ti enda pulai ngagai rumah sida bini ku ba Luban tu pulai kia ga pia iya ngabas bilik meh nya. Uhh nyadi enda nemu nama utai ke dia nama utai ke bisi nyadi aku tu berani nusi laban nya cerita kami empu dah cerita aku empu ukai ari cerita orang. Nyadi malam nya laun kami datai laban ku Tunjung ambi sida iya agi Luban tu dulu dah. Au nyadi datai ba rumah nya tadi laban ke nyau nemu deh bekemas ku utai anak bisi nganti bini ku ke udah kereja ni ke nyau bebeli ku utai mah nyadi nyau malam kira meh aaa tumu mimit hari tu tadi kira pukul 10 baka nya. Au nyau datai tadi nyau Bala diri indah laban ke mai nembiak nyu mandi ke bedau mandi aku tu tadi laban ke enda kala tumu mandi. Sigi mandi dulu makai baru udah makai din. Sigi maya jelan kitai dah ti kitai datai mindah nya tadi. Nyadi maya nya bulan kembung ah. Kembung bulan. Belaban rumah kitai nya tadi enti iya kediri nya tadi au enda betampung orang kami din sigi mayuh baka nya mimit aja orang ke agi betampung tadi. Nyadi bisi kaki lima nya tadi nyau endur ti nengkah ke kerita. Ku kerita mun ti tenang lantak pintu. Sigi dasur ku deh ngicha ke enda hari ujan panas enda pia iya au. Tau ulih agi endur pansut pia iya. Nyadi bisi nupi uduk bala orang ke sepiak seberai aku nya tadi dah. Au uduk nya tadi aku deh laban nemu deh ti kitai parking ba ba tisi rumah luar rumah dalam rumah ti rumah ti nadai bepagar. Uduk nang nemu nama kebuah ka amai tinduk baru kerita kitai. Au ya ya betul. Nyadi laban ka lelak sehari-hari nya tadi tumu tinduk. Ati iya nyau jam kitai diatu kira ku 11.30 nya mah. Nyau ka tengah malam ke nya tinduk nembiak ga nyau uhh udah nusu semua nyau tinduk ga sida iya pia. Te baru ka baru udah ba berandau ke tu ke meda bini ku laban tinduk ba bilik besai enda jauh ari pintu penama. Ninga orang ngetuk pintu. Tuk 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 ku iya. Sapa nya? Lalu mah aku. Aku tu enti pulai ke menua jarang enda bala dah. Tang malam nya tau nadai laban aku laun. Ati aku datai tumu ke agi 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 kerebak tawas nya kira ke pukul 5 pukul 6 nya. Sigi datai megang bala kaban dah. Au sigi ka nanya kerita semua betunga meh nya. Au. Ngirup nama indah meh nya tang laban aku kelaun nadai nadai temuai bilik aku nya. Tanya aku ke nya. Sapa nya? Ku. Nadai ga nyaut. Eh engka udok kini ku ku. Laban ku nemu udok sigi selalu ba baruh kerita aku dah. Tang iya iya nama nya tenatuk pintu nya tadi sigi suman munyi tatuk kitai tu mah. Udah nya tadi nyeman baru ga laban sigi ka tinduk. Nyo ka lelap asai iya. Ngetuk baru. Oh. Sapa nya ka ku? Anang tunai meh tu ka ku. Ti ka ti nya tama ka ku lagi ku muka pintu. Enti ku pening ku ga buka nya laban ari cermin kitai nya deh. Window pane kitai nya tadi peda senayau deh. Laban bisi lampu jalai ga dia tadi. Aaa udah nya bulan ga terang maya nya. Embung ke asai ku ti terang bulan meh nya. Nyadi ganti ku nadai ga. Tiga kali iya nemu deh angkat aku. Munyi baru tuk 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 tuk. Balat ge nyukai ketua ngena ujung tu nyu pandam. Pandam. Lalu angkat aku ngena liat deh engkau orang nundi meh tu. Oh. Pansut nyadi ku ke enda sigi diau ba rumah nya. Anang je anang ku iya. Anang ukai mensia nya sanu ku iya ngena aku. Nah nama utai deh ku nya. Aku lalu enda nyadi muka nya. Tang ku sempat nilik. Nilik ari cermin kami nya taut ku mimit nya. Peda ku dua ku mengkang ningkat nya dia. Nya alai enda engkebut enda. Eh nama uduk nya ku laban nya ukai siko uduk mayuh iya ke ensuruk kerita aku iya ke ba luar laban peda panjal bulan agi dah. Em. Ai uduk amat tu ukai mensia tu lalu duduk becerita lah. Nyadi ku nya kumang dek ke nadai ku bedau hari nusi ke dek ku iya. Nya meh nya nentu kru ne semengat. Lama tu tu udah dah cerita tu. Pe iya disebut taun nya tadi. 2008 2007 nya mih iya lama nya udah. Nya ini yang enda nadai agi. Au. Indai aku. Lalu nusi bisi orang ke asuh iya meda nya suba. Nyadi kita ditu suba ku iya ku orang nya. Kita tu diau ba rumah tu nadai orang tu nya nama nya bisi sigi bisi orang ditu tiga iko orang nya ku iya. Iya ke dua iko nya mangah mai. Nai nadai meh lebih ari kitai ke udah diau ditu ni tau enda kanu lebuh ke bejejang ku enda jang ku iya. Ti nitih ke tusi orang nya ku iya. 600 taun sida udah diau dia. Tang sida enda ulih tama agi pia. Kira ke bisi utai dadu enda nemu aku nang ai ga bula pia asal aku nampung aja laban iya ke nang sigi teleba agi diri nyadi ku nya. Nya alai nyau nadai agi nyau nyau enda ulih tama agi orang nya ngelama tu begulai enggau kitai. Nyadi aku berunding ke nya laban aku tu ke nang sigi ari mit nyentuk ke besai diau dia dah. Nadai ga kru semengat aku tu tadi. Engka aku tu munyi ku aku mah. Aaa nadai bisi kelebihan nya nadai nadai bisi penau ba meda ninga ke nama utai nya. Apu ku aku tu umur aku tu nyau maya tu aku ngelama tu sigi begulai ba bilik tu tu ya mih sano ku iya ngenu aku. Nyadi udah nya tadi nyau pengelama du nya tadi laban aaa sigi bepengarap aku tu. Nyebut diri takut aaa berani bula takut nya meh kemayuh agi laban enda nyangka deh utai nya baka nya tadi. Nyadi nya tadi meh utai nya enda ulih tama iya ka tama enda ulih deh. Aku pan lalu sampai ke tinduk nama nya ba pengarap kami RC deh sembahyang rosary. Aku enda nemu ni meh iya aku ke lelap sampai aku ke tinduk. Nyadi mayuh lah cerita-cerita bukai au ti ku ngenang nya tadi enggau utai nya enggai nyadi di rintai ke aku panjai au tang ba maya nya ku deh mayuh amat cerita-cerita ke ditusi bala-bala ke mansa mansa rumah ku nya mah au tang ku enggai nyadi nampung laban nya cerita orang. Agi mengkang rumah nya tu tuan. Agi diatu engka nyau bai ubah dunya ke nyau bala berubah. Perlu semengat ke sigi rumah kitai enda lah ke enggai. Ya, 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 tang aku meri aku berani nyebut nya laban nya pengalaman aku empu. Ati nampung orang nya tadi engka aku enda. Nyadi nyadi kena aku nangkir pengalaman aku ke diau ba menua kami nya. Tu pengasai aku ngaika aku ningat nusi kita. Nyadi tu nyau pulai ke pun maya aku agi sekula ke suba tang udah secondary. Ngaika aku enda ingat. Semadi nya nyebut bulan tadi. Nyadi maya nya, maya permisi sekula ti enda salah aku. Nyau kira ke pukul tiga ke nya, tunggal aku kami serumah. Ika nama iya. Diatu agi maya meruan. Kenu sik pengawa dek. Ku iya ngena aku. Nadai iya. Kini nawat tua ku iya. Kini nyin kulus nama kin ku iya ngena aku. Orang ari nya bulih bebesai tu nya nya runtok ulih orang ku iya ngena aku. Nai nadai salah nai pengawa aku tu ku ngena iya. Kami duai mai iya nya aaa iya nya biak ari aku jauh biak. Au. Kami duai mai nya meh sigi selalu nal begiga begulai dah. Au. Nama nya ti mindah iya laban iya ke sigi nitih aku laban aku ketuai. Ram meh aku nya. Kira ke pukul lima meka nya meh kami duai nurun agi tawah amai hari. Au. Lalu ngiga taut dulu mantap dulu nah anak jinggau tisi-tisi jalai nya gemayuh. Tai kumbai kitai nya nama nya ukit ko kitai nya aaa ukit-ukit kayu ukit ke ti kitai Iban nyebut nya. Eh, baka je jinggau tang kitai nyebut nya ukit nyamai nya tisi jalai mayuh dah. Au. Mantap nya kami duai bisi iya meniga puluh batang. Au. Lalu datai nya tadi. Lalu mudik kami duai tang enda ngena perau bisi ba perau lebuh orang bisi bumai orang orang kebun getah ke jauh nya tadi merau ngena nya ketang kami duai tadi lalu niti ban paya paya nya mudik kulu kin. Nyadi jauh diri laban ba ulu nya tadi bisnes agi bisi agi bisi kampung bedau dibuka orang selalu enda orang ngasu selalu enda orang begiga pemai orang Bukit Rengas. Agi ga nya jauh tang endur kami duai nya tadi kenu ke jerita orang. Menua nya endang sigi temawai kelia nya au baik ke udah ditanam ke udah getah tauka bukai nya tadi. Ni ba kelalu jauh mentua aku ngono iya. Ditu mentua aku ngono iya. Nyadi bisi cerita lucu cerita takut meh tu. Nyadi kami duai ke nani nya aaa nyau sabung petang nya tadi kira ke nyau pukul 6, 6.30 ke nya nya udah mantil mata ginti nya tadi. Bagi kami duai 15 batang siko empu siko. Nyadi aku tu tadi laban ketuai kulu asuh iya. Dekin ku iya ku kili au meh pemai. Tan tan anang te nya ngeram ke iya deh ku nya laban maya tu agi bisi runtok tuman kitai nya deh dikup kitai nya. Ti ditenggelam ke deh nadai aku nya laban ti keli malam maya andi nyau malam baru deh ngeram ke ginti deh datai ba. Aaa dalam ba tanah din aaa laban pelik tu iya main baruh main baruh aja au ku iya nganu ku ujak ujak kami duai aku ingat ke maya nya ne sigi hari empat laban nama kebuah tiap tiap malam hari empat pukul 8.30 cerita pengingat tuai Thomas Teguh Laka kami duai mai radio praise me aaa me Lifah nya aaa ndai awak ku nyebut nya okay promo lah tang suba ti dimeli me. Ni masto ke bisi press radio mit nya. Dia beli bateri aja. Iya mai nya. Iya ke mai radio nya. Jadi bulih kami duai nemu dek. Au ah. Tang enda mukai-mukai nyo tekenyit aku nemu deh nama nyo senawah utai din ku aku. Kami duai tu tadi laban bisi mai bekal. Au makai nemu ke nya bulan kembung. Abas kami duai ku dek. Ukai bedau bedau ti dia. Udah kami doi makai lalu ninga pengat tuai reti nya tadi udah 8.30. Oh makai aku belubah-lubah dah. Hmm laban dei nemu uhh agi sekula tai nyau nginsap nyau nginsap indah. Udah nya tadi ku deh pantia mayan uhh bulan nya tadi uhh nama nya pansut bulan. Enda ku apo kai nadai orang kala nginti maya bulan tu. Ku aku ngenu iya. Nengah nyadi ku amai. Udah nya ku dek, kami duai ninga orang munyi kitai ke diau ba pasar tu. Kedumu aja. Munyi ku orang berandau, pending ke dia nadai. Mu dek. Pending ke dia ke nadai. Tang ti dia nyau ati diri ngadu pengawa dek. Munyi ku utai nya ku dek, kebisih-kebisih mah. Berandau mah orang nya tadi. Eh, orang ba klinik dia nya karaoke ku iya. Dini bisi karaoke nadai ninga lagu pun ku ngono iya. Nya maya nya tadi nyau enggai ngabas gintik kediri. Dinga kami duai. Utai nya ku deh serap-serap berandau. Ngeti deh mending ke iya nadai iya. Jauh iya munyi. Ti deh mending ke nyau baka ke nyau seberai deh laban ai ai nama kami enda besai. Enti iya enti aku kelia asai-asai aku iya tubuh aku agi suba. Enti te nyengala Perejuk nya iya perejuk sekali engka ulih aku nya kin. Nadai besai iya pulu mit deh. Semadi iya nyau dikerumbak piko laban nang sigi bisi projek entali ai entali. Besai baru ita tang nyau tenya baru ge iya. Lama enda. Nyadi ku deh. Apu nyu lain utai ku deh iya ku nya. Iya kami duai ngabah ginti nya ku deh. Bakau kelacik. Umpan nambih tang nadai utai. Ku aku. Bisi utai ngabah tu ku. Au, nyau datai ba cerita ke lucu nya tadi. Takut meh tu tadi. Tang ati agi ka. Nadai bukai. Agi bisi laluh empikau tu tadi ku ngono iya. Kami duai ga mai empikau. Ka balut ku ngena nya. Belut kami duai nya tadi umpan kami duai nya. Nya ku madah kadi. Enda ga aku nyebut nya latung nya ngela latung. Tang ulih disipang ngena penemu nya tadi bulih baru ga kami duai. Tang enda ga mayuh enggai bula. Tang sigi enggai iya bulan terang sigi enggai ku iya madah. Udah sekali nya ku deh bulih ku deh. Aku pun nyau berunding ga enda nentu berapa tu peda ku jam nyau pukul 10 nyau ka pukul 11. Umbah tuah aku ngono iya. Nya butai nya tadi ku deh. Agi kedumu-kedumu. Mu deh. Getah orang nyin seberai nyin ulu nyin bisi babas mimit. Nyau pulai kami duai nyau bekenang ke nya ngagai indai aku dan enggau indai iya. Eh pendam orang nya kelia ku iya patut ku ti ku dia. Rumah dia. Kami duai pulai nya tadi ngenang mu memat kami duai tadi laju. Laban nya meh bejalai kaki tu deh. Nyu datai bejalai besai baru ati lantang. Laban mayuh meh ke cherita orang pia iya tang nya kami duai empu si ukai ukai kami duai aja mayuh utai kena gerau utai baka nya deh. Laban nama kebuah ku nyebut munyi nya deh kami duai indai ku pen kala bumai kulu suba. Enti kami enda nginjau perau orang di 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 ma di ma kami lanjik nya. Au ya. Siti utai ke nyelai nyadi. Aku nyung diatu ku ngingat ke nya dah. Hmm. Kai enda ti di nyuk pantai kin nya tadi kebun getah orang nya. Au. Bisi jalai pusun. Au. Nu pusun meli getah ha. Nyuk ka dua kali tiga kali kami enda meling jalai nya baru. Oh. Kami uh, ukai aku aja nya indai aku nya niang indai angat suba. Au uh, indai tuai indai, uh, indai angat tauka ibu menat kami suba. Hmm. Tiga kali meh musin munggu nya ukai nya ukai nya mit ku dai deh nemu pun uhh iya sebut kitai siti munggu nya tadi kira ka enam ikar nya uhh meh tiga kali ku dai apu lain utai tu pia. Nyau kepuas bala kami ulih pansut diri ngagai simpang kumbai kami beluk Kuala Balui. Sigi enda nentu berapa nya tang nya tepulai ngagai diri empu au engka orang ke sigi diau dia suba eh. Nadai kami kala ah. Tang aku ke ngasai ke. Ya, ya, betul. Jadi ha, nya meh cerita ke deka dikenang aku dah. Oh, iya ke lucu nya tadi ngena empikau nya. Ngena empikau nya. Oh. Bisi terunding ke nya. Oh. Bisi terunding. Ulih dipentin ke pia ya. Tau je. Nasib meh nya. Oh. Jadi tau tunda. Tau tunda. Oh. Tang siti utai ke tak dipadah aku laban tu nyau ndai ngawa aku ngungsi tu. Suba enti kitai bulih ikan dia. Aaa baik ke ikan baik ke buah, buah rian enggau ikan. Aku ka bekunsi mimit lah tu. Ti kitai magi tetak kitai ngeda iko enggau pala dia mayuh enda puas ati. Kami suba lain bagi engku. Belah aku setengah ikan nya tadi laban tuman tu enggau kelik tu nya meh tetak dia kena. Amai tu duko dia tajam. Oh bagi dia Pia ke deh meh udah di bukan udah perutik deh. Sama bela. Ah, bela meh nya nadai ulih nadai bekakau. Nya siti suba kami selalu uh, mulung buah rian orang ke empu menua dia nya tadi. Ngumpul buah rian dah. Uh, rian nya tadi. Ngai bagi igi kami lungkit. Kena aku tu nya mayuh tu ke ingat lah. Nya mulai ingat lama. Jadi cerita-cerita ke bukai nya pasal uh, utai ke nyau begulai enggau orang. Iya ke pandak-pandak nya. Nibuh aku ngena nya tang aku nganggap utai nya sebagai pengalaman siti ari pengalaman tu ti iya ke nyengala ke dasai aku tu tadi. Tu iya. Iya ke kumbai orang nya tadi gerau sebayan ku orang. Gerau sebayan. Nemu nya nyum kenang ke jalu ko nya ko indai ne tadi ning indai ne tadi pendam. Pendam nya pendam lama orang. Ya pendam lama sigi ka mayuh kisah. Ya. Laban jalai dia pen pama sebut ke ba umai menua kami nya. Nyau diatu ku deh beberita menya suba mena sigi suah endur residen lurus jalai tawas jalai nya. Oh. Mayuh macam. Tebing jalai nya peh. Tebing jalai tang kami doi tetenyuk kulu. Oh. Okey, jadi nya adalah cerita ti kedua Kedua, segmen kedua kitai. Digabung iya. Kita meda neh. Aku pan nyeregu ke bula nyeregu ku. Bayangkan kitai belum ba dalam Ah, babas. babas. Dep peda deh sigi nadai utai nya. Dia dinga deh kebisih-kebisih. Ah. Ha. Berandau-berandau tening kedai amai nadai. Ya. Ranggu utai nya ka matai kediri amat ku orang madah. Ti matai kediri amat nya kitai enda nakal ku Enda orang nakal. lah. Ya. Betul. Tang nundi kitai ari segi bunyi nya si suah. Suah, Ha, ya, suah utai Ah. nya. Bidik nama ninga. Bidik Nya munyi ko aku nadai pemidik meda angai bula. Ya, bidik ninga aja. Sebut kurang mata utai nya pan nadai meh kutai randuh iya kala. Ti orang nyebut oh nyin nyin bela deh. Randuh iya kala aku meda tang iya ke mungkang nadai nadai. Engka nya meh pulai ngagai siko-siko utai nya. Enggai bula. Okey, jadi kitai ngetu dulu ba segmen ti kedua. Lagi kitai begulai baru. Segmen ti ketiga ke penudi. Ah siti dak duit dua sebenarnya. Dua. Oh, like kita nandu eh segmen ketiga. Okey. Alright. Jadi kita ngetu dulu area. Yes, ngetu dulu. Lagi kita begulai baru ba dalam Senayau Nyeregu Podcast. Okey, begulai baru kitai ba dalam Senayau Nyeregu Podcast untuk segmen ke penudi. Tapi Ha, bisi tapi. Bisi tapi ya walaupun tu segmen ti penudi, kami dua udah merasuah Pengurus Sating mimit tadi minta ekstra. Ekstra. Ah, ba segmen ke dudi tu. Anu ngan madam kia kita lagi dah habis cerita penudi tu. Bisi cerita Peda sampai habis. Lagi. Peda sampai habis. Okey. Bukan nama laban cerita iya ti terubah tu lagi kali tusi iya tu ba segmen penudi tu lagi. Bisi berkaitan enggau. Bisi berkaitan enggau episod suntuan sehari nya. Ah iya ngelansa mimit laban kisah nya seduai iya yang mengalami nya ku iya. Okey jadi tu pernah sabar ka ninga iri. Ya. Kita mai masa. Kita teruskan. Au, nyadi terima kasih ngagai seduai iri. Nah. Au, nyadi laban suntuan bisi deh kenang nya, nyadi aku tu tadi kira ke nyau ngelunjak nya pia iya aku enda nusi iya uhh ambis. Bukan enda nusi ambis, nusi iya enggau ngelansa meh pia iya. Endang sigi amat aku tu ngamat ke utai ke ditusi iya deh. Au laban maya nya uhh ti enda salah aku entara taun 2009 ka 2010 ti enda salah aku lah. Maya nya tudah iya pen baru bekereja enggau kami. Au. Nyadi kami di Sri Aman din nang sigi bisi dikumbai orang nya tadi nitihka pejalai opis perintah tauka lebih agi wakil rayat kitai. Au. Nyadi engka iya bisi nusi nya kebendar iya maya nya bisi pengerami makai lemai deh ba pasar Lachau. Au. Nyadi kami duai tu kin nya tadi pen Depan enggau orang. Okey. Laban nama kebuah? Laban utai tu kekadang dah kumbai orang arahan tu ngenyit au laban besai coverage liputan ba menua kitai di Sri Aman tu. Ukai Sri Aman aja lalu bagi ke menua Betong pen kami. Au nyadi enda mukai-mukai lalu dibai aku. Ka aja meh iya nya tadi laban Siti agi aku pen ka ga nadai orang enggau dah. Au nyadi mansang depan enggau orang. Au pulai nya tadi. Nya laju ku nusi tu. Nya nya kalat-kalat nadai ti kena dah. Au nadai orang ke dikarap ke ngambi. Ngipa bas ke mih duai. Ngipa orang ke mansa mansa aja mas seninjik meh bas mai nya suba. Bas bisi mayuh jauh malam dah. Bas ke ngagai Sibu ngagai Miri. Au nyadi dempang ka mai. Oh. Terima kasih lah ti deriba bas nya agi ingat kami duai. Nadai nadai minta susi endam tudah ya. Oh. Ya kini dua deka pulai senenggang ai nyadi tu nadai tama kian pia ku ya. Oh. Engka si engka simpang temuduk ulih kami duai nama nya ngeleka ke duai dek pia ku ya tadi. Oh. Nyadi ngetu ba simpang temuduk kitai nemu magang simpang temuduk tu. Oh. Oh. Nyadi bukit temuduk lalu kem PGA ke diatu. Oh nang sigi bisi dia nyadi Simpang iya nya tadi suba ga ukai jalai pun Borneo nang sigi alu benanga ti benanga dia ya simpang ti simpang ti tiga au laban nya meh naka orang ulih nganjung terima kasih ya nitih ke cerita nya tadi nurun ari bas kami duai nya tadi bisi meda bakih siko nya tadi benung gali gali nya tadi oh baik meh bisi orang ko aku laban sida nyau malam katanya gali ba bik. Iya. Tanya aku lalu baka lumpat agi. Munyi ko iya. Nya meh hal. Iya nya tadi. Enda ka aku nyebut iya enda lumpat. Lumpat agi ari aku iya. Pulai ini po. Nah, eh manggang ko iya nan tukar bejako aja. Au nya nyebut punya aja. Nadai ga tu nya. Nganti kira ke baka nganti orang ngambi meh nya. Baka kami duai. Tuntun tu lu telefon agi menyadai iya ga. Iya ke nama Alan nya tadi. Udah Alan nya tadi. Ngi ngambi tua pia iya. Nyadi kami duai tu majak kami duai meh. Au. Engka iya lama kini laban nantu berati ke jam. Ke datai medui iko ngena mutosikal tadi. Au. Kira ke ngambi duai iya meh nya. Au. Nyadi Lalu becerita dui ko nya tadi. Kami duai tu meda ke nya agi sepiak dah. Dui ti bus stand dia ti enda salah aku. Kami duai mang ke kanan nyadi iya kepun iya kepun simpang kin agi. Lalu nusi eh ada orang accident dia ba depan kem Temudok nya masuk dalam kaung ku iya lebuh kelebak kin. Mati tiga orang nya ku iya. Huh nah tuan ku ni bisi accident. Ku iya. Nya mah. Nyadi sida tiga nya tadi lalu lalu berundang-undang tiga. Oh. Nah. Nya ko nadai aku nadai terfikir ke nama-nama. Oh. Tang meri utai nya uh, nya tebantai tadi, maya alan nya datai. Bisi meda bisi meda ti nya agi dia orang kesiden tadi pia agi iya. Laban nya ke baru amai sebut iya nganti ambulan semua ukai nya lalu datai dia ambulan. Bedau polis agi. Nadai iya. Nadai nemu jalai manah mai nadai tai kusuang jalai pia kita ti ba. Nah ini udah ngena motosikal sik mansa deh laban endang tu jauh ga. Oh, ya. Nadai ya sai ku kerita aja ke mansa aku. Ko ko Alan tadi. Bah lah nyu lain ati nya tadi. Ya jadi udah datai ba enda jauh niki Bukit Temudok nya tadi datai ba mua gate nya nya tadi PGA nya tadi. Nurun dia tadi. Apo ko setuntun tu jampat enda. Kada enda sida nya sida. Empai entu lama nyau ka datai ba simpang Sabu ba sekula Saint Lawrence nya dah. Lalu meletup taya kami. Tang seninjik ga kami berat. Aku mau. Nadai nadai nama ati pia engketik ah. Laban kelalu meletup ku deh. Nemu deh. Au baka ke nginjik paku. Nemu taya belakang. Cheh merang ke kiba. Meh. Nyadi sapa orang ketiga iko nya tadi dah. Oh. Nya iya nusi nya tadi pen aku nyau ngingat nya janggat bebulu pia laban uhh laban kami duai ti kami duai becerita diatu nya nadai agi suba bisi ngenang iya aja kami duai. Aku ti kediri ngai nyebut nya ngai ku meri bula. Nya tanya aku laban aku munyi ku aku tadi nadai pengelebih uhh tau meda utai nya. Ati iya meda engka iya nya meh terubah iya aku meda meh ku penudi. Aku enda minta iya ka datai. Utai ke dikumbai kitai uras pia nyin tadi au. Nya iya. Aku ngamatka cherita setuntun nya. Enda bula iya sigi amai au. Alan tau tanya dek. Au nyadi nyau nangkir aku laban jam kitai tu enggai ke enda chukup dah. Taun aku nyau pulai baru, baru bekereja taun 2004, 2005. Laban maya nya aku suba uhh bulih tetap nya tadi lalu pulai kin ba Kuching tu bisi setaun lebih aku ditu suba dah. Au kereja nyambil bulih nya tadi lalu minta kin laban semak menua dah. Nyadi maya nya bisi kursus baru kelimpah ari induksi iya ba orang ke kereja perintah dah kumbai orang BTN tauka Biro Tatanegara. Nyadi Biro Tatanegara tu endang sigi diungkup ke orang nya tadi uhh ngagai orang ke baru nyengkaum orang ke lama. Nadai siko tau tinggal. Pia ko arahan tauka pekeliling nya suba. Nyadi seninjik bendar aku lalu dipilih orang. Aku dua kali udah tang tu keterubah iya iya ketusi ku tu. Ba Kuching ditu ba sebengkah endur orang ke selalu raun, endur orang ke selalu bemalam. Chil eh meh kitai nyebut iya. Nyadi maya nya ukai ukai opis kami aja laban nya bechampur enggau semua agensi perintah. Tebal agi nya tadi ari federal, perintah besai dah. Nyadi kami nya tadi dibagi orang nak uhh kelimpah ari diserara ka orang enggau orang indu, kami mega nya tadi dipegulaika uhh laki nya tadi nitihka pemesai bilik. Bilik kami nya bisi lima iko. Au bisi nya kunsi, bisi nya kediri. Aku ti enda salah ku kediri meh nya laban chile chile nya bisi kati kita nya cabin ka nya bisi tigi uhh bisi tiga bilik bisi dua bisi empat nitih ka pemesai nya au. Nyadi ba uhh syllabus nya tauka ba uhh nama nya isi kandungan kursus nya tadi dua minggu nya au. Nyadi meh nya iya ukai semina belajar ba kelas aja. Nyadi lemai iya bisi fizikal nyadi pagi pukul 5:30 deh dani deh belanda ba tebing tasik dian deh suba iya dua minggu nya. Nyadi maya nya malam lemai seninjik amat kami ti nitih ke iya masuk tang kami dikecualikan semina orang muslim aja masuk nyentuk ke ngagai pukul 9. Nyadi reti nya abis kami pukul 5:30 ngirup makai pukul 6:30 sida ke muslim nya tadi lalu tama ke kelas nyentuk ke ngagai pukul 9 agi baru kami masuk agi kelas siti sampai pukul 10 sebedau kami tinduk. Au. Nyadi menua nya nang sigi ukai aku aja lah ti deh nanya orang bukai pan mayuh pengalaman sigi temu menua ke baka nya nya tadi kumbai kitai. Ti iya ba sungai kena tau endur kitai diau dilah tanah meh menua nya pia iya. Tang siti agi utai dilah tanah tu enteri reti nya tadi bisi uhh tengah tengah tu uhh pulau tu nya ai dia bedanga dia. Nyadi baka nya ga menua nya nibuh ku nyebut nama lah. Enti menua nya tadi menua ulu bisi ai kerangan bisi bukit mua nya tasik nya. Enti kitai bepikir orang paran normal. Orang ke mistik dah. Tempat nya lah popular endur utai ke enda dipeda nya sigi ka. Laban dia tasik, dia mega menua ulu, dia ke sungai pia iya. Nyadi nyau ngenang cherita nya tadi, kami ke ukai muslim tu tadi tinggal meh pia iya. Laban menua nang sigi agi ayung kampung dah, kampung gun meh nya. Nyadi tumu petang pukul 5 nya tadi udah nadai nyu baka ke pukul 7 ke pukul 8 kita ditu nya. Iya dah petang. Nyadi iya ke tinggal enggau aku dia nya tadi aku enda ingat ke nama iya nembiak ari Jabatan Kaji Bumi enggau Geo nama nya. Geoscience ke pia iya. Mineral, Jabatan Mineral dan Geoscience. Au. Aku ningat ke nama iya. Nyadi ba Chelek enda jauh ari kami duai nya tadi bisi siko ga bansa kitai Iban nya tadi. Laban ka siko-iko aja ga non muslim dia nya tadi. Nyadi nemu kami duai tu nadai enggau laki iya metu udah iya. Rubin nama nembiak nya. Ngarap ke Rubin bisi ninga aaa ba penerangan. Nyadi nya tadi aku tu tadi benung duduk ba kan bisi aaa berenda da kaki lima nya tadi. Duduk dia berandau enggau kaban ku ke ari Jabatan Mineral tu tadi. Datai Ubin tu tadi. Oh bayam nya Ubin ku nguni aku tu benung mandi siti agi ka mampu gari ku nguni iya. Nya nyadi enda tesah gari nya laban baju aku ka duit ti aja. Baju burak kena PT nya laban kami bisi PT pagi enggau lemai dah. Nyadi ti dah basu dia nama kena dilah lusa. Masuk nya ngerumban nya. Ditu menduai dek ku nguni iya. Nyadi laban ka Sebut ke deh nemu chile tu dah. Tu bilik bilik nya bisi ruang bilik besai mimit. Deh nya mua nya tadi nyo tangga ga nyo kaki lima. Enda agi jauh pia iya. Nyo dinga deh aku ke ba bilik mandi din. Nyadi maya nya aku ke betesah dia tadi. Mulai ingar randau duai dinga aku agi dinga aku. Sekali nyo nyo tu engka nyo kingat ka aku mah. Sekali nyo nari munyi duai nyo senyeman. Nama ka ka dua iko tu nari munyi ke. Aku nama nyo bisi munyi belagu semayang duai aku ku nemu kitai tu ga ari sekula ba ISCF tai ku nya. Em mai lagu semayang kan. Memunyi nya mah pia. Sekali aku tu tadi nyo kiruk-kiruk baru ninga aku ku deh nemu deh. Kan belakang nya aaa nyuk pun kayu bisi pun meranti dia. Aaa tang nadai buah meh nya ba nisi chili kami nya. Nemu ne munyi munyi manuk mai anak. Aaa leka seleka iya. Dipening ke dek ku dek. Nadai agi iya jauh iya. Tang ti ti dek nak mending ke ku dek semak dek kadang tisi dek. Oh engka tu ku pansut ku agi mansang ke duai iya. Lalu ambi ku tawil. Nyau ku mansang ke duai. Datai ke duai dek tadi peda ku mua kaban ku nya bisi pepucha deh siko nya tadi. Ubin lalu nanya bisi ninga deh sano. Nama utai ku nya. Bisi ninga deh. Bisi ku aku ngono iya. Kampung tu ku aku ninga magang kami tiga tu tadi. Aku tu lama aku tu nemu deh. Iya seleka-seleka munyi manuk meh anak nya. Din, ku ni ni lampu picit deh tadi. Dia nemu deh lampu picit kelia. Ukai kelia diatu bisi menya aku ke nyebut nya kelia laban aku ngingat nya suba. Lampu picit kita nya tadi baka ke kena diver nya deh segi empat. Nyadi bateri iya pen segi empat kuat nya. Au. Adu ke dia mah. Ko ko Rubin ngena ku tadi. Dek bebes nya age. Pama age. Eh. Sebarang ti sebut deh nya ku ngono iya. Ni lempu siti deh ben ku ngono iya. Tu ah ku iya ngono ku. Aku laban ku ngingat ka bisi meranti dia. Semak kami dia tang nadai buah meh nya ngai bula. Ambi ku belubah-lubah ku. Dua hari ditu nadai jauh nya baka baka dua hari ditu ti melunggang ka lalu tengah laman deh nya lalu pun kayu. Ada begadai ku ku deh. Tang bunyi iya nadai ngagai bula. Tang ku nya tadi ngira utai nya enda jauh. Lalu kenyit ka ku ku nya. Dia nemu penerang api iya ke beteri segi empat nya. Haa. Pia ku deh lalu beranduh ku nya ku deh. Dia nemu nama. Aku tu ngumbai nya meda utai nya mah. Nama lalu ku iya. Lalu munyi iya. Ku iya. Dia nemu nama? Tupai. Ninga ya ko aku ngono dua. Ya mana nya dah aku. Ya lu cetanggas utai nya tadi berjuak berjuak. Nya lai aku ngingat ke cerita orang tuai. Enti iya enda ditegah dek. Enda jelungan nu ke nya. Nyadi kurang. Kami engka enda tinduk mah. Au nya tu nyau nusi ga ku sekumbang kami ke dia dua minggu nya sida ke indu berapa kali histeria. Semuti enda tiap malam begau jaja jaja kami dia laban nya munyi ku aku ukai ukai utai baru semua orang ke kia mayuh mayuh bisi cherita. Semina aku enda nyebut nama tempat nya. Nadai meh keru semengat kami malam nya. Aku pan nadai ga mimpi enggai bula. Nyentuk ke sehari tu, tang ku seruran ngingat ke nya. Aku tu tadi ngingat ke cherita orang tuai. Enti deh bisi ninga utai baka nya, enti deh enda ulih lari, enti nya deh. Empalang deh kini ngiga utai meh deh, kayu ke batu ke au laban enti deh ngelak ke iya, iya nyu majak iya. Kita enda nemu nama pengujung iya. Aku enggai ke bula. Tang orang tuai nyebut munyi nya. Nyadi nya kira ke siti ari utai ke enda sigi nyadi ba aku meh nya enggai bula. Nama tang enggai bula aku udah utai ke ke nya aku deh nan tukar kediri pulai. Bisi utai tinggal bebaik meh enggai bula. Au pia pagi ku deh agi serepan ku deh baka ke malam ku deh. Enggai meh tinggal orang nurun pagi dah deh pemuyan-muyan. Laban dah enda ninga. Ya mai. Okey jadi. Ih, nya aku nya nyenguk guna nya. Iya maya deh ngasai ke nya suba ngai bula. Tinduk ngai meh deh pia iya. Tang laban deh nyau nusi baru gelik ge deh pia iya tang baik ge meh nya pia laban utai nya lama. Lama. Okey. Ketu dulu. Stop dulu. Stop dulu. Ti nitih sepatutnya dah penudi tadi ya tapi iya meri hadiah ke kami diri. Laban kira ke Pedih kami doi bulih iya, bulih sida iya. Nya kebuah iya enggau berhati iya dah sudi deka bekunsi ke bonus track enggau kita semua. Okey teruska begulai enggau kami. Dah tu kita begulai enggau iya baru ba dalam Senayau Nyeregu Podcast. Okey, begulai baru kitai. Ba bonus track. Ya, bonus track Senayau Nyeregu Podcast pertama kali. Ya. Untuk episod tu, kita laban temuai kitai minggu tu seorang yang sangat kita madah istimewa. Istimewa. Susah ka dibulih. Ya, susah ka bulih tu. Paling mayuh request. Ya, penuh abang abang mayuh aja. Request, ba komen. Ba komen episod setuntun. Ya, betul. Okey, jadi tan kita terus ke terus. Terus. Oh, jadi enti tadi nya tadi Eri, hmm. Nya cerita aku empu. Oh. Tang ku ngai nak nampung cerita tu laban siti nya tadi mayuh bendar pengingat kitai enti kitai nya ngenang ke budaya pengarap asal kitai Iban dah. Oh, nyadi aku tu nampung munyi ko aku. Minta ampun nyangka orang bisi nemu cerita tu. Tang ba bup sigi bedau bisi. Tang cerita tu amai sebut ku nya tadi nampung tang iya baru. Oh. 2004 mega. Oh, baru. Nyadi aku tu laban ke nang sigi diau ba menua udah nampil orang dia, au bekelala mayuh orang dia. Nyadi siku nusi, siku nusi. Nyadi ke ditusi ku tu tadi nya sigi tusi nak nak ambih pia iya amai bisi tu kala nyadi. Au aku lalu deka bendar nemu nya seninjik endar ga orang ke begulai enggau aku nya tadi Mister Baling Gimong tu. Iya diatu ba Australia di din iya. Nyadi iya nya tadi laban ne sigi lalu nuku ke cerita nya amat. Aku lalu bulih ga cerita nya amat. Au. Nyadi cerita nya ne sigi lalu ditanya iya ba utai orang ke ngempu tubuh nya tadi. Nyadi aku ngai enda nampung tu tadi laban tu bekaul enggau aaa budaya kitai deh. Au. Nyadi utai tu endang sigi amat nyadi mayuh saksi orang ke bempu tubuh sida serumah enggau semenua. Aku munyi aku ku enda nyebut menua. Tang nyangka aaa ari ke sebut ku nya tadi aaa baka ku lulu nga deh. Nyangka mayuh ga orang nemu endur nya pia iya. Tang ku ka rindu deka mai tu ngambi kitai sama belajar ga pia iya. Ngambi kitai sama ngingat enti nyau enda ingat agi jerita kala duai deh ninga ku mai re tajuk. Baka kitai ke nyebut nya ti tuan enda puni tuan nadai ngawa. Au jak aaa nyau puntang kitai jaku pandak sebut kitai baka kitai ke nginti umpan mu utai nya. Nyadi jerita tu mega nyadi dalam taun munyi ke aku tadi 2004 mega nya. Nyadi ba siku nembiak ke umur 10 taun tauka pemeri empat. Au. Iya nya ba ulu Batang Ai. Au. Laban dia agi bisi renguan taja pan udah dam dah ampuh dah. Nyadi maya nya. Nyangka ari ke nadai maya kena sekula laban menua sida nya pan bisi sekula, bisi klinik taja pan ba menua ulu deh. Sehari nya tadi iya deh bai aki iya, bai aki iya agi kebun lada. Nyadi laban menua ke udah ampuh nya tadi, nyadi sida nya tadi nebing-nebing nya tadi bisi endur sida iya kala endur sida bumai. Enti disebut kitai damun nya tadi baru dua taun au ke endur uhh aki iya nya tadi bekebun. Kira ke bisi ngempat ikar meh nya pia iya au laban nya nyu bekau damun deh nya ke atas nya tadi nyu agi ga kayu-kayu babas deh au. Nyadi pagi nya tadi bai ake iya iya ari ulu rumah nya enda jauh nya deh. Au laban nya nang sigi meruan jalai pelah ke kiba deh laban nya tadi nibuh ngena perau deh kia au. Nyadi ari nya tadi pagi nya lalu dibai ake iya. Laban seduai iya nya tadi ka mai mai bekal iya mai berau mai lauk nya tadi. Nyadi ake iya ngereja lada nya tadi iya lalu ngiga kayu ga tebing ai kin. Ngiga kayu kena berapi deh. Au. Nyadi udah ngiga nya tadi ake iya nya tadi nyau ka nyau tengah hari meh tadi pulai ke ngiga iya nadai. Kini enda meh uchu ku tu tadi ku iya. Nanya meh ati nya tadi kangau ku nadai enggau ku nadai. Nyau ke rumah nanya bini iya. Neh bisi meda sano deh. Nadai ku meda iya enda enggau deh kin tadi. Enggau ah. Ko ti nya nya. Engka iya udah pulai ah. Laban jalai meruan deh nibung enda perau. Ulih datai ba sida dia ari kebun sida nya tadi. Nadai nya jauh. Nyadi udah nya tadi ngiga madah ke ngiga agi bilik ke bilik engka nya bemain agi bilik orang nadai ke tanya sida serumah nadai ke pintu siti nadai nyau megau sida serumah au nyau sama nurun megang sida ke sebar begiga ke iya agi nyau nurun baru kebun kena puas ati tilik ke ai tilik ke babas tilik ke nya nadai. Udah nya nyau ngemegau orang mayuh ga. Laban enda ja ari ili rumah sida bisi ga sebuah rumah panjai dia nyau megau orang, nyau megau orang ke ba klinik, nyau megau orang ke ba sekula dia tadi nyau mayuh meh tubuh orang nya tadi. Orang nyau nutung ketawa. Laban ari nyau ngalih dah. Au. Iya nya tadi reti ke nya nya reti ke pagi nya maya ake iya ke nurun nya tadi enda temu ke iya. Orang nyau nutung tawa meh nya tadi. Nyau betabur ke berau kuning meh. Au. Giga iya nya tadi. Au. Nyadi meda nya tadi lalu nadai temu ambih meh utai setengah laman semua baru rumah semua giga megang nadai enda utai enda nyadi meda pemayuh orang. Orang nya begau pia. Nyau ti ingat ke ba ulu rumah sida iya nya tadi bisi manang. Uji ambi manang sanu pia ku orang. Nyau sida tadi mudik tang meh nya sigi dah bisi injin sangkut kitai nya injin speed kitai nya nyau ngambi manang kin. Datai meh manang nya tadi bai sida, sida lalu nyendia ke keleban ke kena orang nya tadi. Lalu dipelian ke manang. Dipelian ke manang nya tadi lalu madah manang nya. Oh iya tu nya tadi udah taban ke antu telanjing. Ko iya ko ke nya nya ko apai tuai nya eh ko manang nya madah. Nya sida iya ku deh enda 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 arap enda arap sida. Bisi tiga kali manang nya belian. Keterubah iya, kedua kali iya, ketiga iya. Nya alai manang nya nusi. Keterubah iya belian nya tadi agi iya ba ba semak langkau ake duai nya tadi. Nya sida nurun baru napuh ati ngiga ke nadai temu. Au nyau kedua iya nya tadi belian baru bedau. Nyau ketiga baru manang madah. Jaga kita. Orang nya ka nganjung iya pulai. Mai nya hari ku deh kira ke nyau silau manuk orang. Au nyau lemai. Maya manang ke nyebut nya tadi. Hari lalu bebalik mu deh. Ribut diau balai udik. Maya nya. Em. Nyadi orang ke semayang-semayang macha Bible macha Bible iya ke Kristian tadi macam enggau penau diri empu. Au. Au. Udah udah datai tau giga kita diatu. Nyin ba langkau injin kitai din. Injin api. Au nya api. Nyau sida sebar kin. Amai din benung nukung ku deh. Nembiak nya tadi. Bendai benung nukung din. Tang enda tau bejaku. Lalu dipelian ke manang baru ngambi semengat iya deh. Au mambak ke ngagai Punjung Haji. Nyadi nya pulai ke cherita nya tadi. Hari siti baru tau bejako. Laban nembiak nya tadi. Kira ke iya suba tusi orang nyangka ina nyemetak tang iya nyu tuai tu bisi dirandau orang baru iya kira ke ba taun 2018 orang ke nusi ngagai aku nya tadi dirandau iya baru ku iya. Maya iya ke tenya nya iya ke ngiga kayu nya tadi kena berapi nya ku iya. Temalik iya ke atas ngagai atas tunga ke babas nya tadi. Meda jalai. Tang kerita nadai manah jalai ku iya. Menya tadi iya meda indai iya. Au baka ga baju baju indai iya baka indai ke nurun ke pasar. Au. Mansang iya tadi nitih ke nya. Nyau iya nitih ke nya tadi ku dia nyuba lesap ku dia lalu bebalik nyadi indu. Nyadi indu. Nyadi indu biak amai bajik. Lalu baik iya niki ke rumah. Datai din tadi nya denah ke indu nya makai no nadai enda meh utai nama jenenah ke ikan meh nya lauk janik meh semua nya utai nya nyamai indu nya bajik tang siti uhh penyalah iya indu nya enda bejako semina ngangguk pala aja ti iya nanya bejako enda. Iya bekeni ke pemajik iya peda dek kurang iya nyau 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 ulih bejako deh. Bajik da pendiau sida bekeni gari iya baka ngepan kitai Iban kelia au nama nya tai rumah sida iya manah baka rumah panjai kelia nadai utai ke nadai. Sigi rumah panjai ru siti ke tiki tang iya nya tadi lalu baik iya tama ke bilik au. Indu nya tadi ko deh nyau betundi enggau iya nyau betichik nyau beberap. Mutik te nadai lebih ari nya mah. Nitih tusi nya tadi nyau iya pe nyau rindu. Au nembiak umur 10 taun meh nya. Kira nyau lanyau meh kitai. Au kati ko empat empelakau ko munyi kening indai. Nyau empa empelakau dah. Nyadi meh nya tadi iya pe nyau rindu. Nya alai manang nya madah tadi enti enti sema iya udah tama agi kibung laban din bisi kibung. Ti iya udah tama kin iya udah tama alam iya tinduk enggau indu nya nadai ulih dambi agi iya. Nadai ulih pulai agi. Au. Nyadi maya duai ke begauk betundi nya tadi datai apai tuai ari siko naka pemama ngah gamal nya. Mansang ga duai iya kiya. Lalu narit iya nya pulai dek. Iya enggai. Laban rindu ke nya ku iya. Indu nya bendar ngena catan alih nyu nyu di au nyu di runtun iya. Bai iya ke tanah. Amai nya meh manang nya tadi madah iya ka ngajung nya pulai nyangka nya ari pelian tauka ari orang ke nabur ke berau kuning nya tadi utai nya nyu medih sida din. Ari nya meh iya nyu ka nama nya tadi mulai ke nya. Au. Nyadi aku tadi bisi utai nya ingat tusi maya iya ke ngambi kayu nya tadi beketo iya disebut kitai tajo. Iya nya tadi bisi kayu rebah siti agi sungai. Iya tepeda ke akar manah senggelung iya. Dia rasuk ka ba tunjuk. Rasuk ke tunjuk. Sisi tai ngasuh iya. Salah ambi iya. Nyadi maya sida iya ke nemu iya ba bilik injin ba injin ba bilik injin api nya tadi. Sigi bisi utai nya tadi nya diperusut sida iya. Au diperusut sida iya buka sida baru engkah sida iya nya nya meh maya nya deh nemu laban ke nyau baka nembiak baka kitai tu meh nya nyau ringat nyau ati uji kami ke berani tu kami ke sigat ke tu ku tu nyau ngambi nya nyingkau sama baka ayam ke nya rumah kitai ayam nya pia ku manang tunu sida buai kai. Au. Nyadi, nya memunyi ku manang nya tadi nya pulai baru pun aku. Laban ku iya, nembiak tu benasib jampat deka megau kita. Enti enda ku iya, nadai penyadi enda ulih ambi kitai agi. Ha. Utai nya. Em. Au nyadi menua nya tadi ne sigi uhh meruan nyentuk ke situ. Iya ke empu cherita nya aku nemu nama tang enda enda disebut aku. Au nemu iya iya engka aku tu bisi besibil laban nampung tusi iya iya au nyadi ari nya tadi aku nyau berunding ga kitai nya tadi meda menua nya tadi amai uhh menua kitai nya tadi udah dibuka orang semua iya tang utai nya sigi amai bisi tan nyadi au nyadi ke diatu nya tadi. Meruan meh kru ne semengat. Enti baka nya memunyi ko manang enti iya nyu bemalam nyu tama ba kibung ka pedih iya ka pulai. Au reti nya tadi iya nyu ngalih amat deh. Au. Tang bisi ga. Sida iya besebut ke nembiak nya pagi nya iya enda nego enda nego asi bisi bayar makai. Kunik ke nya sebengkah. Au udah nya iya nyu nego tajuk nya tadi ga sengkelung akar nya tadi lalu dirasuk ke ngagai tunjuk nya. Aku bisi endar ku utai ke disebut tajuk nya pengalaman siti ka tanggir ku ditu. Maya nya kami pom 3 sekula ba Betong udah secondary aku tu tadi. Au maya nya kami bisi kemahan pengakap enti deh nemu wong mirah lubak entu. Kami bemalam dua malam din. Nyadi sida iya ke tuai amai pom 5 pom 4. Kami tu niki bukit laban niki wong nya wong nya ko orang 12 tingkat. Nyadi kami tu naka ke iya ke bisi lubang kusing nya. Nya jabu bajang nya bisi enggau kami maya nya. Mai senapa patah maya nya. Nyadi maya nya ukai aku aja agi ingat ku nembiak ke pom pom 2 ku maya nya. Nembiak ke pom 3 Matthew Anderson nya bisi lah sida rantai jela nya sigi udah besai orang nya pom 5 maya nya. Besai jabu nya pom 4 ti enda salah aku ti enda sama rebak enggau rantai. Kami tu tadi laban kami mayuh mayuh da niki bukit nya. Dia ku dia datai ba nemu tingkat tingkat 3 ka kini tingkat 2 ka. Sida ke belara ke buah buah rian. Rian isu kuning. Sedang ke maya nya ukai pun buah nasib meh nadai bisi siko nego nya. Aku lalu madah anang nego nya anang nego nya ku aku. Dia nemu menua nya agi bedau atuang agi bedau buka. Nyadi sigi aja. Sigi aja ba tisi pemenasan jalai kitai. Niki bukit kenya tisi kenya. Anderson ingat Anderson orang saka. Bakih aku nya. Sama bela belara kenya orang bukai bisi mah. Nya alai nyu bepesan-pesan ke belakang kin. Iya ke bedau mansa nya tadi. Seningat dar ga kami tu nan tu jauh ari orang ke dulu. Orang ke dulu enda mah. Reti nya tadi nemu dah nemu utai nya. Tang enda enda nemu aku ada ka raban kami meh nya sama meda nya. Tang iya ke begulai enggau aku meh nya sigi meda nya ngelara nan nego nya. Nya lah siti ari ke kaul cherita nya tadi. Nyadi Ba aku nya tadi, cherita ke baik ku tu tadi, enggai enda ngenang iya ke ditampung ke orang lalu di kait ke aku mega enggau utai ke dipeda aku enda lama nya bisi kaul. Nama enda penyadi kami ti kami nego rian nya baka cherita ke nego sengkeluang cincin nya tadi. Nyadi. Nadai ga cerita bukai ga aku. Au jadi ba aku nya tadi enti iya baka kenang nyau melintang bukit enti iya randau nyau ngerakau langit ngarap ke utai tu nya tadi uhh ukai pulai ka nama nya penusah ngagai kitai tang tau nambah ka penemu tau nambah ka mega pengerai pengeraja ngagai kitai ke jemah ila. Terima kasih ngagai seduai ba Senayau Jerenggu. Alright. Besok. Besok. Laban iya bercerita yang mic kami dua sekali. Ah, ya betul. Siti siti siti. Sebab semua yang bisi berkaitan ya, cerita berkaitan ya. magang. Berkaitan magang. Ya, berkaitan magang. Ya, munyi ku iya tadi bayangkan nanti jatuh pengajarannya untuk kita ke tamak hutan, ya, kita betul. ke hiking munyi ku orang. Sida ke bebiak nya. Anang sesekali negu utai ke enda patut ditegu. Utai nya taja utai nya manah. Tapi yang nya meh tadi munyi ku iya tadi. Anang negu. Laban kitai ukai ukai kitai aja diau ba dunya tu deh. Nuan ke pechaya pechaya nuan enda pechaya nya terpulang nya tapi anang negu utai yang sepatut enda ditegu kitai. Ukai semina kitai ya sebedau episode sebedau sebedau tu pun bisi. Ya betul. Kes beketu. Kes beketu. Bisi ke udah nyengkau, bisi ke udah ngambi. Nya ke mai penusah ngagai diri empu. Baka nya meh kitai ba ba dunya nyata tu. Anang meda utai nya manah. Alu tak. Baka nya ya. Nya ya. Okey, hari hari seronok minggu tu episode tu laban kitai meh temuai kitai meri kitai bonus track ya. Bonus track. Cerita yang bonus ngagai kitai semua. Ukai siti cerita aja. Aku rasa mayuh nya tadi digabung-gabung ya. Dalam setiap cerita nya iya mai kitai menyelami pengalaman ke diasai iya. Okey, kami duai hari Senin nyegu mega. Terima kasih terima kasih tuan tuan udah natai ke diri empu begulai kami duai beritu. Okey. Jadi ngarap ke kita enti kita ka ninga cerita agi hari iya. Kita tahu komen. Patuh. Patuh. Kau nak ulih kamu dari menunaikan hasrat kita semua. Ya betul. Okey. Terima kasih sekali lagi tuan. Harap kita bergulai baru untuk episod akan datang. Terima kasih Eri, terima kasih. Okey. Jadi kita semua teruskan like, share, follow, komen, subscribe. Okay, subscribe. Mengenai kita ke bisi cerita atau pengalaman kita tahu email ke kami dua ya. podcast@senayaunyerego@gmail.com Tauka kita tahu minta slot untuk datai. Ukuran yang kami dari itu bercerita depan depan. Nanti ada kanda berani. Ni sida Indo. Ni Indo lu dah wisi lagi. Ketemu Indo aku. Lu dah wisi lagi. Lu dah wisi lagi. Laki laki laki. Nama ada kanya aja teh deh. Kamat musim laki ke. Kamat cerita. Okey, jadi saya tutup ya, Eri. Harus tutup. Okey, kita bergulai baru untuk episod yang akan datang. Terus ke bergulai kami dua ya. Aku Wesna. Aku Heri. Berdalam Senayau Nyergu Podcast.